Республика салалтатыгар сүрүн кадровай боппуруостары уонна кэккэ туһааннаах үлэ хайысхатын ырытар Ил Түмэн бүгүҥҥү пленарнай мунньаҕа түмүктэннэ. Ол курдук парламентарийдар министрдэр кабинеттарыгар 12 ананыыны ырыттылар. Бастатан туран депутаттар Павел Марынычевы, Петр Алексеевы иһиттилэр, интэриэһиргиир боппуруостарын ыйыттылар. Эмиэ вице-премьер дуоһунаһыгар турбут Игорь Никифоров, Алексей Дьячковскай, Виктор Амуков кандидатураларын, кандидатураларын депутаттар төһө да правительствоҕа саҥа дьон буолбуттарын иһин салайар үлэҕэ уопуттаах производствоны да билэр туруу үлэһиттэр диэн өйөөтүлэр уонна таһаарыылаахтык үлэлиэхтэрэ диэн эрэллэрин биллэрдилэр. Салгыы алта министр дуоһунаһыгар кандидаттары көрдүлэр, ол курдук үп, экономика, баайга-дуолга уонна сир сыһыаннаһыыларыгар министрдэр уларыйбатылар. Кистэлэҥ куоластааһын түмүгүнэн бары көрүллэр кандидаттары баһыйар ахсаанынан өйөөн, дуоһунаска ананалларыгар сөбүлэҥ биэрдилэр. Элбэх өҥөнү оҥорор киин ахсаана элбиир. Ил Дархан Егор Борисов ыйааҕыгар олоҕуран 2009 сыллаахтан номнуо тоҕус улууска маннык кииннэр аһылыннылар. Сунтаарга саҥа тутуу аһыллар үөрүүлээх түгэнэ нэһилиэнньэҕэ ордук күүтүүлээх буолла. Мантан салгыы олохтоох дьон өҥөнү туһаныыга сырыыта судургутуйан биэрэр Мария Кобельянова билиһиннэрэр. Сунтаарга быйылгы улахан сонун тутуу профстрой тэрилтэ тутан таһаарбыт дьылабыай киинэ. Икки мэндиэмэннээх кырасыабай дьиэҕэ аан бастакынан государственнай уонна муниципальнай өҥөлөр оҥорор элбэх хайысхалаах киин аанын арыйда. Мин докумуоннарым диэн судургу ааттаах тэрилтэ сыала-соруга киэҥ. Билигин үһүрбэ услугалаахпыт. Ол иһигэр паспорт оҥоробут, пенсионный, СНИЛС оҥоробут, ИНН оҥоробут, комитет имущественных отношений биэс услуга киирдэ. Пока оннук турабыт, онтон кэнники Росреестр, налоговай, фонд соцстраха, агентство субсидий, прописка, загранпаспорт барыта киириэхтээх. Куоракка 198 услугалаахпыт. Ол онно барыта киирэн турар. Инникитин регистрация ИП, регистрация юрлиц, закрытие ИП диэн услугалары по времени, со временем киллэрэн иһиэхпит. Киэҥ, сырдык, сабыс-саҥа дьиэ хас биирдии киһини үөрэ-көтө көрсөн наадалаах суругун толоругар күүс-көмө буолуоҕа. Бастаан администратор көстөр клиены, заявители, онтон буоллаҕына ханнык услуганы наадыйарын ыйытар уонна терминалга илдьэр. Ол терминал буоллаҕына араас услугалардаах, ону талан баран кини талон ылар, зал ожидания барар, зал ожидания кэтэстээн онон ыгыраллар любой окноҕа, любой консультант киирэр уонна туох баар ирдэнэр дөкүмүөннэрин онно консультант барытын үчүгэйдик быһаарар. Докумуон оҥотторууга сүүрүү-көтүү араас эйгэлээхтэри ирдэбилэ бэйэтэ туспа остуоруйа. Онтум тиийбэтэ, мантым итэҕэс диэн тэйиччи сытар нэһилиэктэр олохтоохторо элбэх эрэйи көрөллөр. Маар Күөл кырдьаҕас олохтооҕо Роман Иванов маннык тэрилтэ арыллыбытыгар олус үөрэр. Онон бу маннык үчүгэй тэрилтэлэр биһиэхэ кыаммат кырдьаҕас дьоҥҥо оҕо төрүөҕүттэн төрөөһүнүн барытын туох баар докумены маннык оҥорон биэрэр тэрилтэлэр өҥө оҥоһуллубута туох да улууска үчүгэй. Уонна саамай главное бу Сунтаар киинигэр көстүүлээх иһгэ турбут оһуобай кыраһыабай дьиэ тутуллубутуттан биһиги бу кырдьаҕастар улуус олохтоохтору үөрэбит эрэ. Биир докумуону тоҕотторобун диэн элбэх сиринэн тэлэһийэ сүүрэрбит хата тохтоото. Сунтаардар биир барытын сүрүннүүр кииннэннибит. Мария Кобельяна, Михаил Сивцев, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Быйыл Кэбээйи улууһугар кыстыгы көрсө тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар элбэх үлэ-хамнас барда. Ол курдук Кэбээйи нэһилиэгэр тэриллиилээх хаһаайыстыбаларга үс саҥа хотон үлэҕэ киирээри турар. Сиһилии Туйаара Кокорова материалыттан билсиҥ. Кэбээйи нэһилиэгэр Афанасий Блинков салайааччылаах Сардаҥа бааһынай хаһаайыстыба аан бастаан «Семейная ферма» программа чэрчитинэн сүбэ миэстэлээх хотону тутан бүтэрэн эрэр. Бааһынай хаһаайыстыба салайааччыта кэпсииринэн, хотону кылгас кэм иһигэр аныгы материалларынан туппуттар. Билигин муостатын оҥоһуутугар, күкүр тутуутугар үлэлэһэллэр. Олохтоох тэрилтэлэр буор килэттэриитигэр, уотун тардыытыгар тутуу материалынан көмөлөспүттэр. Нэһилиэккэ маннык хотон, үйэлээх хотон буолуо. Бэйэтэ кэнники даҕаны оҕолорбут, сиэннэрбит баҕар үлэлиэхтэрэ диэн былааннаах үлэлээтибит. Саҥа хотон бырайыагар хаһаайыстыба бэйэтэ үлэлэспит. Истиэнэлэрэ базальт материалынан таҥыллыбыт халыҥ панель буолан, сүөһү бэйэтин итиитигэр туруо диэн хаһаайыттар былаанныыллар. Эмиэ маннык аныгы материалларынан сүрэх учаастагар Кэбээйи кооператив 100 миэстэлээх хотон тутуутун түмүктээн эрэр. Хаһаайыстыба бу баараҕай тутууну улуус, нэһилиэк Ворошилов бааны хаһаайыстыба көмөлөрүнэн саҕалаабыт. Билигин Кэбээйи ЖСПК Ворошилов хаһаайыстыба сүөһүтүн холбоон үс сүүсчэкэ сүөһүнү көрөр-истэр. Бу саҥа хотоҥҥо ыччат сүөһүнү кыстатар соруктаах. Сардаҥа бааһынай хаһаайыстыба Беленков Афанасий Афанасьевич диэн салайааччылаах хаһаайыстыба бу тута турар. Маннаттан махталы биллэриэхпитин баҕарабыт биһиги депутаппытыгар Александр Александрович Ноговицыҥҥа итиэннэ улуус, нэһилиэк итиэннэ бу ЖСПК Кэбээйи диэн маннаан кооператив уонна бу бааһынай хаһаайыстыба бэйэлэрин күүстэринэн бу хотон үлэҕэ киирэн, киирэн эрэр. Аҕыйах биир нэдиэлэнэн бу үлэҕэ киириэхтээх. Сүөһүтэ гына баар. Аны аҕыйах хонугунан саҥа объектар тутуулара түмүктэнэн хотоннор үлэҕэ киириэхтэрэ. Аныгы материалынан тутуллубут объектар үйэлээх, дьон үлэлииригэр, сүөһү турарыгар табыгастаах буолуохтара диэн эрэнэбит. Туяра Кокорева, Василий Федоров, Саха телевидениетэ, Кэбээйи. Бүгүн үөрэҕи сайыннарар уонна учууталлар идэлэрин таһымын үрдэтэр институт тэриллибитэ 75 сылын бэлиэтээтэ. Институт 1939 сыллаахха арыллыбыта, онтон 2005-кэ кыһаҕа биллэр государственнай уонна общественнай деятель, Саха СССР үөрэҕириитин бастакы наркома, учуонай Семен Донской иккис аатын иҥэрбиттэрэ. Саха театрыгар ыытыллыбыт үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ Ньургуйаана Егорова бара сырытта. Педагогика эйгэтин үлэһитэ профессиональнай өттүнэн сайдан тахсарыгар научнай-методическай хааччыллыы уонна үөрэхтээһин регионнааҕы систематын сайыннарыыга үлэлэһэн кэлбит институт тэриллибитэ 75 сыла. Үөрэхтээһин хаһан баҕарар үрдүктүк тутуллубута. Урукку да сыллартан хоһуун үлэһиттэр квалификацияны үрдэтиигэ бу эйгэ сайдарыгар төһүү буолбуттара. Үбүлүөйдээх тэрээһин иитинэн учуонай сэбиэт сүүрбэттэн тахса регион кыттыылаах улахан форум-конференция ыытылынна. Улахан событиенан сибээстээн биһигини эҕэрдэлии, биһигини кытта үлэлэһэ, биһиги усталарбытыгар лекция ааҕа Красноярскайтан, Забайкальяттан, Дальний Востокка, Сибирь регионнартан кэлэннэр биһиги дьоннорбутугар лекция ааҕаллар уонна биһиги лекцияларбытын эмиэ ааҕан хардарыта көмөлөһөн улахан таһымнаах мероприятие буола турар. Бүгүн үөрүүлээх быһыыга-майгыга Саха театрыгар бастыҥ үлэлээхтэр бэлиэтэннилэр, наҕараада туттулар. Ол курдук 37 сыллааҕыта Булун улууһугар Таймылыыр бөһүөлэгэр үлэтин саҕалаабыт Евгения Степановна бу күҥҥэ Саха сирин үөрэхтээһинин үтүөлээх үлэһитэ аакка тигистэ. Я всегда детства мечтала быть учителем. Для, ну, у меня перед глазами стоит мой класс-руководитель. Мы, мы все ее очень любили, мы хотели быть похожи на нее, и мы стали вот учителями. Для меня она пример учителя с большой буквы. Маны сэргэ институт үлэһиттэрэ республика аҕа баһылыгыттан махтал суруктары гражданскай килбиэн учууталлар учууталлара Саха сирин эрэлэ амарах сүрэхтээх үлэһит бэлиэлэри туттулар, Российскай Федерация уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ аакка тигистилэр. Бэйэбин олох дьоллоох киһинэн ааҕынабын. Егор Дмитриевич Макаровка, Галина Александровна Евсееваҕа, Евдокия Иннокентьевна Пермякова, Матрена Алексеевна Попова курдук чулуу учууталларга үөрэммитим. Онуттан атын ханнык да боппуруос турбакка, мин оскуола кэнниттэн сразу нуучча тылыгар үөрэнэ киирбитим. Оннук саҕаламмыт оттон үлэ. Бүтүн дойду үрдүнэн идэ таһымын үрдэтиигэ кэккэ кыһалҕалар бааллар. Бу боппуруостары быһаарыыга үгүс кэпсэтии ыытылынна. Регионнарга институттар инникитин ханнык суолу тутуһан үлэлииллэрэ чопчуланна. Нюргана Егорова, Василий Соловьев, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Дьокуускай. Федеральнай университет Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттар тылларыгар уонна культураларыгар института төрүттэммитэ 75 сылын бэлиэтиир. Үбүлүөйдээх сыл иитинэн преподавателлэр билигин суруналыыстыка эйгэтигэр үлэлии сылдьар институт бастыҥ выпускниктарын устудьуоннары кытта көрүһүннэрдилэр. Түмсүү кэмигэр ыччат үрдүк үөрэх кэнниттэн сөптөөх үлэ булуутун туһунан эрэ-хорох кэпсэттилэр. Итиэннэ республика үрдүнэн саха төрүт тыла симэлийбэккэ сайда турарыгар туох үлэ барыан сөбүн ырыттылар. Эһиги холобур интервью ыларгытыгар били интервьюгу тиҥин таҕыстааны киһи ардыгар туохтуур ээ хомойор ээ туох үчүгэй баҕайы үрдүк баай дуоһунастаах специалистар хахалыы хатаан кэпсэппэттэр батта хаҥалара үксүн нуучалыы аҥардаах буолар дии тоҕо диэтэхэ кинилэр били үрдүк үөрэх кыһатыгар нуучалыы да хаҥара үөрэнэн хаалаллар. Мин санаабар, бүтэһик курстарга кинилэр сахалыы саҥаларын чочуйуохтаахтар, байытыахтаахтар. Тоҕо диэтэххэ, НВК баарын тухары сахалыы интервью ыла туруохтара буолла, кэпсэтэ туруохтара, ыҥыра туруохтара. Сэтинньи иккис күнүттэн Алексей Кулаковскай аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтин үлэһиттэрэ 35-ис айар сезону үрдүк таһымнаахтык саҕалыахтара. Ол курдук бүгүн тэрийэр хамыһыйа чилиэттэр суруналыыстары кытары көрүстүлэр, сыл устата киһи болҕомтотун тардар, интэриэһинэй тэрээһин ыытылларын иһитиннэрдилэр. Олортон биирдэстэрэ Россия культуратын министиэристибэтин өйөөһүнүнэн ыытыллар бэһис бүтүн дойдутааҕы муоһунан кыһааччылар фестиваллара буолар. Ону таһынан буолана бу биһиги 35 сезоммутугар Адыгей республикатыттан улахан государственнай ансамбль Исламей диэн кэлэн манна бу биһиги Сахабыт сирин көрөөччүлэригэр бэйэтин бу киэн программатын көрдөрөөрү олорор. Сахан күтэ Соҕуруу Корея түһүлгэтигэр сыаналанна. Бу соторутааҕыта культура уонна искусство республикатааҕы колледжын Өркөн үҥкүү ансаамбыла норуоттар ыккардыларынааҕы үҥкүү фестивалыгар кыттан кэллэ. Саха сирин биир биллэр-көстөр үҥкүү бөлөҕө киэҥ туонаҕа саха культуратын, төрүт фольклорун билиһиннэрэн биэс бастыҥ коллективтар ахсааннарыгар киирдэ. Алевтина Соловьева салгыыр. Культура уонна искусство республикатааҕы колледжын иһинэн Өркөн үҥкүү ансаамбыла Соҕуруу Кореяҕа буолбут норуоттар иккардыларынааҕы үҥкүү фестивалыгар ситиһиилээхтик кыттан кэллэ. Аан дойду бастыҥ үҥкүүһүттэрин түмэр улахан конкурска барыта 22 дойдуттан 38 коллектив кыттыыны ылла. Гран-при сүрүн бирииһин Хотугу Осетия уонна Турция үллэһиннилэр. Оттон саха устудьуоннара биэс күүстээхтэр ахсааннарыгар киирдилэр. Биһиги Саха сиринээҕи культура уонна искусство колледжа бу сыл хаҕаланыаҕыттан бу конкурс баарын билэммит, бу конкурска Аманайгы сүүмэрдиир түһүмэҕи ааһаммыт кулун тутарыйга ыҥырыы туппуппут. Биллэрин курдук бу Кореяҕа ыытыллар аан дойдутааҕы үҥкүү, фольклорнай үҥкүү холбоһугун ФИДАФ организация нөҥүө ыытыллар улахан престижнай конкурс буолар. Бу конкурска аҥардас кыттыы улахан чиэс, бочуот диэххэ сөп. Бу сүҥкэн ситиһии Өркөн ансаамбылга Олимпиадаҕа кыттыы тэҥэ эппиэтинэстээх буолла. Саха үҥкүүтүн атын дойду хореографтара бэккэ диэн сэргээтилэр. Итиэннэ колледж салайааччытыгар Иордания, Кипр уонна Перу продюсердара кэлэр сылга улахан фестивалларга кыттарга этии киллэрдилэр. Оттон Европа өттүттэн Өркөн ансаамбылы саха үҥкүүтүн көрдөрө Европа устун туурга ыҥырдылар. Рейтинговай системанан суоттаан бэйэбит көрөрбүтүнэн төрдүс миэстэ тигистибит. Онтон бу тиксиибиттэн биллэн турар харчынан бириэмийэлээх, ону тэҥэ кубок. Онуттан биллэн турар бу маннык улахан таһымнаах конкурска кыттыы диэн бу биһиэхэҕэ преподавателлэргэ, ону тэҥэ студеннарга улахан бэйэбит профессиональнай таһыммытыгар улахан үөрүйэҕи аастыбыт диэн этиэхпитин сөп. Уонна бу манна кыттарбытыгар күүс-көмө, өйөбүл буолбут букулар дьоммутугар студеннар уонна педагогическай состав аатыттан махталбын биллэриэхпин баҕарабын. Маны таһынан Захар Никитин салайааччылаах колледж коллектива Чыанаан куоракка буолбут норуоттар иккардыларынааҕы конгресска кыттыыны ылла. Манна аан дойдуга национальнай үҥкүү искусствотын кэскилин туһунан кэпсэттилэр. Биһиги биир дойдулаахтарбыт конгресска хотугу үҥкүүгэ маастар-класс биэрдилэр. Александра Соловьева, Саха телевидениета, Соҕуруу Корея. Бу чааска тахсар сахалсын Бу чааска тахсар сахал сонумут маннык ситиһиилэри баҕарабын көрсүөххэ диэри.